Там нормально все это? Сябры, мы распачынаем онлайн-трансляцыю з марша свабоды, які ўжо ў чацвёрты раз адбываецца ў абласным цэнтры. Толькі што ён стартаваў ад пляцоўкі на Новым універмазе. Ну, тут прыкладна знаходзіцца 5, 6, 7, где-то 10 супрацоўнікаў міліцыі. Відаць, яны папярэджвалі, як і ў мінулыя разы, пра тое, што недапушчальна там, што нібыта людзі ўдзельнічаюць у незаконным масавым мерапрыемстве, што за гэта прадугледжана адказнасць. Але мы бачым, што гэта не спыніла людзей. Яны сабраліся і недзе ў 14:10 яны стартавалі. Я б нагадаю, што зараз гэта ён адбываецца, ён стартуе з двух кропак: ад прывакзальнай плошчы. А ён стартуе ад прывакзальнай плошчы і ад Новага універмага. І гэтыя калоны недзе павінны сысціся. Я нагадаю, што першы марш свабоды, які адбыўся пасля выбараў, ён налічваў прыкладна 10 тысяч чалавек, другі быў менш масавы, 5 тысяч чалавек. А трэці марш ужо был зноў больш масавы, там было больш за 5 тысяч чалавек. Трэці был больш масавы, чым другі. І сёння мы паглядзім, сколькі людзей паўдзельнічаюць у гэтым маршы свабоды. Ну што я бачу? З'явіліся нават чорныя балёнікі. Ну вось тут людзі запытваюцца, ці адпусцілі мяне, да, я ўжо на свабодзе. Але у меня ёсць катомка, сабраная зараз у машыне. Я думаю, што гэтую ноч я таксама магу правесці ў ізалятары. Ну, але што зробіш, інакш. Да. Дарэчы, я адразу карыстаюся магчымасцю, хочу падзякаваць усім, хто са мной, хто мяне падтрымліваў. Мяне затрымалі 30 жніўня пасля такого марша салідарнасці і хадзілі, абвінавацілі у нібыта ўдзеле ў несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве і хацелі мяне ўжо ў ізалятар адвесці. Але мне стала кепска, і мяне адвезлі ў шпіталь. Але ўсё роўна яны праз некалькі дзён мяне зноў, міліцыянты з АУСу Гомельскага раёна зноў мяне, ну, Ну, вось бачым плакаты салідарнасці з палітычнымі вязнямі, на плакатах Сяргей Ціханоўскі. Ну, бачна, што ўжо людзі не першыню удзельнічаюць, уцягнуліся ў гэту палітычную актыўнасць. Бачыце, вельмі хутка рэагіруюць на ўсе крычалкі, вельмі эмацыйна ўцягнуты. Ну, бачна, што Што гэта не першы раз людзі выходзяць, у іх ужо няма страху таго, які быў на пачатку. Яны ўжо ўсведамляюць, што калі іх выходзяць некалькіх тысяч, а калі іх выходзяць шмат, то міліцыянты нічога з імі не робяць, іх не затрымліваюць, не кашмаряць. І ў людзей ёсць цудоўная магчымасць без усялякіх дазволаў з гарвыканкаму рэалізаваць сваё канстытуцыйнае права на мірныя сходы, на выказванне, на свабоду слова, на выказванне сваёй думкі і так далей. То бок, но і гэта, конечно, не может не радовать, что нарэшце беларусы, ну, як сказать, ну, не выдрали, так, а беларусы сабе, гамельчукі, ну, вот маюць права, не маюць права, а просто не боятся реализовывать свои правы. Есть по Конституции право на мирный сход. И вот мы выходим и кажам уладзе тое, што мы пра яе думаем. І агучваем нашы патрабаванні. Вось гэта так. Цяпер гэта так адбываецца. І ўлада пакуль з гэтым нічога не робіць. Адзінае, конечно, што пасля гэтых маршаў адбываецца такія кропкавыя затрыманні. Так, напрыклад, была затрымана учора, не, пазаўчора, у пятніцу увечары была затрымана актывістка Святлана Нарскіна і змешчана ў ізалятар да суду. Значит, она до панядзелка будет знаходзіцца ў ізалятары. Вось. Ну і шэраг людзей, конечно, аштрафаваны былі. Выходи! Эй, выходи! Эй, выходи! Зараз мы пакажам вам пачатак гэтай калоны. Я нагадаю, што ў гэты раз калона будзе, што ў гэты раз фармаванне калоны адбылося з двух кропак, яшчэ на прывакзальнай плошчы ёсць фармавалася калона, і яны дзе-то павінны перасекчыся. Вось гэтыя две калоны. Ну, як бачым, бел-чырвона-белыя сцягі, надпісы, мы зараз пабачым, якія, з якімі слоганамі, з якімі банерамі людзі сёння выйшлі на гэты марш свабоды. Нагадаю, які ўжо чацвёрты раз адбываецца ў Гомлі. Меня сына посадили вчера. Он сейчас в ВВС. Ось зараз забыла імя. Слава Богданов. Сядзіць зараз у ІВС. Учора ОМОН узяў майго хлопца, які выдатнік, не курыць, не п'е, вучыцца на гісторыю ГГУ. Прынцыпова нас сцераглі каля дома, каб схапіць яго. А мяне не кранулі. Суд, пэўна, будзе ў панядзелак, калі ІВС не ведае, а РАУС псылае. Ну, я хочу сказаць, што ў іх такая практыка. Я як чалавек, які сама сядзела ўжо у ізалятары да суду, я ведаю, што практыка зараз такая: трымаць чалавека, прывозіць на суд не раніцай, а вот максімальна трымаць чалавека ў ізалятары, ну, каб на яго націснуць максімальна, каб яго спужаць максімальна вось гэтай турмой. Бо гэта насамрэч турма. Вот мы прыйшлі на пачатак калоны. Вот мы прыйшлі на пачатак, это пачатак, так? Пачатак калоны, ну, але, як звычайна, людзі далучаюцца да. Бандита! Да. Афериста! Убийцу! Лукашенко в автозак! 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 Калона затрымалася пакуль. Сябры, но я нагадаю, што гэта Гомель, мы ідзем па вуліцы Савецкай, гэта ўжо чацвёрты марш свабоды, які адбываецца пасля выбараў, як пратэст супраць несумленных выбараў, дзе неправільна перамог, несумленна перамог Лукашэнка, а проста сябе прызначыў на іншы тэрмін. І яшчэ цяжка сказаць, колькі будзе людзей на гэтым шэсці. На першым шэсці было 10 тысяч чалавек, на другім было 10, 5, 6, на трэцім было яшчэ крышачку больш, чым на другім. Як мы бачым, што бел-чырвоныя сцягі, ёсць адзін сцяг чырвона-зялёны. Ну, а тут ніякіх праблем не было, няма з гэтым, людзей ніхто не выштурхоўвае, калі яны прыходзяць і з дзяржаўнымі сцягамі. Вось ідзем далей. Калона. Я проста хачу нагадаць, што такіх падчас маршаў, падчас вялікіх маршаў няма. Саша, ты уволен! Саша, ты уволен! Саша, ты уволен! Саша, ты уволен! Мы крышачку адышлі, каб даць магчымасць нашым калегам таксама зняць без нас. Саша, ты уволен! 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 Мы ідзем па вуліцы Савецкай, тут адбываецца марш свабоды, чарговы марш свабоды. І зараз адбылася такая сітуацыя, нехта з паверха выліў ваду на пратэстоўцаў. Я ўжо не ведаю, ці ён хацеў проста ахаладзіць іх, каб было лягчэй, ці то проста чалавек хацеў такім чынам выказаць сваё стаўленне да гэтага марша. І людзі пачалі крычаць: «Гомель, выходзь». Ну вось, як бы не разганяюць, але міліцыянты знаходзяцца на Валай, бандиты, Лукашенко! В автозак! Лукашенко в автозак! Що будете робити, коли не скинуть? Сябры, я нагадаю, што ўсё ж такі рэпрэсіі не спыняюцца, проста яны не такія масавыя, не такія брутальныя, але ўсё-такі ўлада спрабуе ціснуць на людзей і так кропкава пасля акцыі альбо проста там ля дома людзей іх хапаюць, альбо проста выклікаюць у РАУС, альбо складаюць пратаколы за ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве, альбо і складаюць пратаколы і адвозяць у ІЧУ. І зараз, ну, цяжка сказаць, колькі, дакладна вядома, што Дзмітрый Лукомскі атрымаў 10 сутак за актывізм «Краіны для жыцця», влогер Дзмітрый Лукомскі зараз адбывае 10-суткавы арышт, адміністрацыйны арышт у ізалятары. Адбывае Уладзімір Непомнящих, таксама 23-34, удзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Адбывае Васіль Палякоў, сябра Каардынацыйнай рады, таксама яму далі 10 сутак. То есть вот дзяржава такім чынам спрабуе спыніць гэтыя пратэсты арыштамі, адміністрацыйнымі арыштамі актывістаў, напярэдадні мерапрыемства. То есть вот такое ідзе запалохванне, але бачна, што гэта тактыка, яна малаэфектыўная, таму што зараз пратэсты, яны збольшага такія, ну, не то што стыхійныя, яны проста не маюць такога выразнага цэнтра кіравання. Зараз людзі і вельмі шмат і насамрэч вельмі шмат ініцыятывы такой, ну, ініцыятывы грамадскай, калі людзі проста прапаноўваюць нешта, калі яны там па розных, напрыклад, раёнах збіраюцца, і проста такая вельмі шмат такой самаарганізацыі нізавой, поэтому вельмі цяжка з такімі уладзе Убийцу! Фашиста Лукашенко в автозак! Таму вельмі цяжка змагацца з З такой вось формай пратэсту, які нікім фактычна не кіруецца, і калі людзі ўжо проста вот эту палітычную актыўнасць ажыццяўляюць ужо проста без кіраўніцтва. Вот, маршы пачаліся, маршы свабоды пачаліся кожную нядзелю 2 гадзіны. І людзі ходзяць, людзі ведаюць, што кожную нядзелю 2 гадзіны будуць маршы свабоды. І яны удзельнічаюць у гэтых маршах. І поэтому все гэтыя пасадкі актывістаў, ну, я не ведаю, наколькі яны эфектыўныя. Я лічу, што проста это акты такія запалохавання, але яны, конечно же, колькасць удзельнікаў пакуль, дзякаваць Богу, не змяншаецца. Яны так кардынальна людзей не палохаюць, таму што людзі вельмі абураны вынікамі выбараў, якія былі фальсіфікаваны, і яны ўсё ж такі хочуць дамагчыся, каб вынікі гэтых выбараў былі скасаваны. Ну і, конечно, я нагадаю, што грамадская думка была, ну, проста грамадства беларускае было страшэнна абурана тымі брутальнымі дзеяннямі, такімі гвалтоўнымі дзеяннямі сілавікоў у дачыненні да мірных пратэстоўцаў. Гэта, конечно, был таким дадатковым каталізатарам да грамадскіх пратэстаў, таму што паўсямесна па ўсёй Беларусі адбываліся такія вось брутальныя дзеянні. Людзі выходзілі у нас з ізалятараў і напрыклад, з СІЗА номер 3, бо ўжо ў ізалятарах не было месцаў. І, ну, яны былі збітыя. Бачна было, што людзі былі збітыя дубінкамі. І, конечно, гэта, ну, вельмі абурыла людзей. Гэта проста, ну, людзі казалі, што это проста фашыстоўскія нейкія метады гестапаўскія. Гэта, конечно, беларусы ніякім чынам уладзе пакуль не могуць дараваць. Я думаю, не даруюць, таму што вельмі увесь час падчас пратэстаў гучыць такая крычалка: «Не забудем, не простим». Я думаю, што гэта не пустыя словы. Трибунал! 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 Я нагадаю, што ў Беларусі зараз такі тренд апошнюю, напэўна, тыдзень, калі ўлада змагаецца ўжо не толькі з актывістамі. Калі ўлада змагаецца не толькі з актывістамі, але і з журналістамі. Я нагадаю, ну, все, напэўна, ведаюць, што у Менску былі затрыманы десяткі журналістаў, многія былі пазбаўлены акрэдытацыі, проста беспадстаўна, без усялякіх тлумачэнняў сказалі: «Все, вы пазбаўляецеся акрэдытацыі». Журналістаў нават, якія маюць там рэдакцыйныя заданні, бэджыкі сваіх рэдакцый, там гэтыя камізэлькі з надпісам «Прэса», все роўна іх затрымліваюць і нават змяшчаюць у ізалятары. Ну вот. Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Ну вось людзі далучаюцца з новымі плакатамі, новыя людзі з новымі плакатамі. Так, як это ўжо традыцыйна адбываецца. Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Я нагадаю, што я таксама была два разы затрымана. Один раз мяне затрымалі пасля такого марша ў мінулую нядзелю, хацелі змясціць у ІЧУ за тое, што я нібыта ўдзельнічала ў гэтым масавым мерапрыемстве, хаця, як вы бачыце, я веду онлайн-трансляцыю. Але мне стала блага, і мяне адвезлі ў шпіталь. Але яны не ўняліся, конечно, і знайшлі нагоду. Праз некалькі дзён мяне зноў затрымалі і ўжо змясцілі ў ізалятар часовага ўтрымання. На наступны дзень адбыўся суд увечары, і мне прысудзілі 5 базавых велічыняў штрафа. Першы за удзел у незаконным масавым мерапрыемстве, нібыта, і другі за непадпарадкаванне. Я адмовілася праходзіць дактыласкапічную экспертызу, ну, откатывать пальчики, другими словами. І гэта мне инкриминировали як супраціўленне, супрадзеянне нібыта законным патрабаванням супрацоўнікам міліцыі, і за гэта яшчэ быў штраф. Я хочу падзякаваць усім тым людзям, якія прыйшлі мяне падтрымаць у суд Гомельскага раёна, і было реально вельмі шмат гэтых людзей. І, конечно, улада гэта бачыць, што да журналістаў, да актывістаў, да палітыкаў прыходзяць і пад міліцыю, пад пастарункі, і ў суды прыходзяць багата людзей, праяўляюць сваю салідарнасць, нам дапамагаюць. І поэтому улада у выпадку са мною, яны все ж таки не правялі суд у суде, а зрабілі яго выязным, і мяне судзілі ўжо у міліцэйскім пастарунку. То есть это таким і ніхто з ахвотных не змог туды патрапіць. І ўжо такая зараз традыцыя, уже у меня зараз такая традыцыя, я уже, сутыкнуўшыся з тым, што пасля акцыі я магу быць затрымана і змешчана ў ізалятар да суду, я ўжо, калі я выходжу на такія акцыі, я ўжо з сабой збіраю такую турэмную катонку, тое, што мне можа спатрэбіцца ў ізалятары у выпадак, калі мяне затрымаюць. Вось такія рэаліі зараз нашай працы. Ніколі не ведаеш, ці вернешся ты дадому, ці ты вернешся ўжо дадому праз пэўны час з ізалятару. Пока мы едины, мы непобедимы. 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 Сябры, мы ідзем па вуліцы Савецкай. Я нагадаю, што мы знаходзімся ў Гомелі, і тут адбываецца марш салідарнасці. Лукашенко в автозак! Лукашенко! Тут адбываецца марш свабоды. І ён у гэты раз стартаваў з двух кропак, з прывакзальнай плошчы. Я, шчыра кажучы, не ведаю, колькі там людзей, таму што гэта адбылося ўпершыню. Звычайна, вся калона ішла ад новага універмага альбо цырка, і ўсе разам ішлі, але ў гэты раз вырашылі двумя калонамі ісці. І я не ведаю, колькі там людзей, ці сабралася там калона, ці былі там нейкія затрыманні. Пакуль няма ніякай інфармацыі, но я думаю, неўзабаве мы ўсе даведаемся. Я нагадаю, што зараз на такіх маршах, на якіх збіраюцца тысячы людзей, звычайна нікога не затрымліваюць, але пасля мерапрыемства пачынаюцца затрыманні актыўных удзельнікаў, актывістаў. І ўлады такім чынам спрабуюць, конечно, пагасіць гэтыя пратэсты. Яны мяркуюць, што калі пасадзіць актывістаў, ну, в сэнсе изолировать там на суткі, гэта нейкім чынам паўплывае на якасць і колькасць гэтых пратэстаў. Але, як мы бачым, спецыфіка беларускіх пратэстаў, вось гэтых паслявыбарных, палягае ў тым, што тут насамрэч вельмі шмат адыгрывае не роля асобаў гісторыі, а вельмі шмат адыгрывае самаарганізацыя людзей, і людзі пачалі самаарганізоўвацца, і людзям уже так не трэба, то есть, ім не трэба такога прям кіравання, каб імі кіравалі, каб кожны крок ім тлумачылі, што рабіць, каб нехта, то есть заўжды знаходзяцца людзі, якія ідуць наперадзе калоны, людзі самі робяць плакаты, якія яны, тыя думкі, якія яны хочуць выказаць, яны самі робяць гэтыя плакаты, і насамрэч. Паўтаруся, тут вельмі шмат такой вот стыхійнай народнай грамадскай ініцыятывы, з якою насамрэч вельмі цяжка змагацца ўладам. Яны па старынке судзяць актывістаў, але ну, пакуль мы бачым, што гэта тактыка не спрацоўвае, дзякаваць Богу, людзі не палохаюцца, а людзі ўсё роўна працягваюць выходзіць. Дзень добры, скажыце, калі ласка, вы ўжо які дзень, які раз удзельнічаеце ў маршы? Уже потеряла счет. Я постоянно как начала ходить и хожу все время хожу, как только есть возможность всегда. А чаму? Ну чему? Да, выпустить должны всех политических заключенных, потому что это незаконно, их там удерживают. Ну, для того, чтобы, конечно, были новые перевыборы, чтобы Лукашенко ушел, он незаконно захватил власть и находится там. Ну, что еще? Ну, чтобы за независимость Беларуси нашей, нашей родной Беларуси, нам тут жить, и дети б наши здесь жили. Нам не нужно объединение с Россией. У нас своя прекрасная страна. Дзякую вам, дзякую. Скажыце, калі ласка, вот што даюць такія маршы, як вы лічыце? Они дают нам поддержку, всем людям, объединение и возможность сплотиться, чтобы достигнуть единую цель. А якая мэта? Главная мэта, чтобы освободили всех политзаключенных, чтобы были честные выборы и чтобы у нас был новый президент. Дзякую, дзякую. Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Скажыце, а што абазначае гэта крычалка? Лукашенко в автозак пусть испытает то, что испытали наши дети, наш народ. Ну, я имею в виду, да, в автозак. Пусть испытает. Ну, яго проста трэба туды пасадзіць і пакатаць, ці што зрабіць з ім? Экскурсію яму ў аўтазаку зрабіць? Не просто экскурсии, пусть пройдет через все эти круги ада, через которые прошли наши дети и наш народ несчастный. Дзякую. Не забудем, не простим! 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 Дзень добры. Скажыце, калі ласка, ну вот ужо чацвёрты раз выходзім. У Менску наогул вельмі багата людзей выходзіць. Як вы лічыце, ну і што, да чаго гэта можа прывесці? То есть якія вынікі? Приведет только тут однозначно, власть сменится. И Проста вот такімі маршамі? Да не обязательно маршами. У нас же во всем двигаемся. Ну, не знаю, чем может измениться. Я не политик, но я чувствую, что перемены, они уже пришли. Уже перемены есть. Ну, вот гэта змены незваротныя, да? Што ўжо нічога нельга вярнуць, як было. Нет, уже обратного пути не будет. Дзякую. Мы победим. Мы зараз крышачку тут пастаім і пакажам вам удзельнікаў. Мы, звычайна, так традыцыйна робім. Мы зараз вам пакажам удзельнікаў, каб вы пабачылі іх. Не страшно? Yes, мы здесь. Лариса, держитесь! Держитесь, мы с вами! Дзякую, дзякую. Как ваша собачка перенесла ваше отсутствие? Яна вельмі сумавала па мне. Ну, я думаю, гэта не самае страшнае. Скажыце, як Ой, вы? я тоже за вас переживала. Ничего, все в порядке. Если вы помните, мы очень давно с вами встречались, детский диабет. Вы нам помогали тогда, делали замечательный репортаж о наших проблемах. Спасибо большое. И я желаю вам силы, здоровья. И нам тоже. А вы скажыце, а вот як ваша прадчуванне, чым гэта ўсё можа скончыцца, гэтыя такія мірныя маршы? Ой, я не знаю, но что-то должно измениться однозначно. Вообще, вы знаете, вот сегодня такое ощущение у меня, с одной стороны, радость за наш народ, за то, что вот мы такие действительно светлые, чистые, добрые, мирные, а с другой стороны, как ужасно, что все вот эти годы нами правит такой элемент, к сожалению, не самый хороший. Скажыце, калі ласка, а як можа вот гэтыя маршы, як могуць змяніць, вот што яны наогул вот далі гэтыя маршы беларусам? Ну, я не Вот знаю, гэтыя паходы па вуліцах, што далі, як лічыце? Мне кажется, Гомельчукам. Мне кажется, я думаю, что дома мы все, наверное, вот жили вот такими ощущениями, но мы боялись выходить на улицы, а сейчас мы почувствовали, что мы действительно нация, что мы вместе, что мы можем что-то изменить. И хочется перемен, хочется в самом деле какой-то, ну, какого-то светлого будущего для наших детей. А чаму вы перасталі баяцца? Ну, Ведь усё роўна рэпрэсіі працягваюцца, там і журналістаў хапаюць, і актывістаў хапаюць. Вот Святлана Нарскіна, напрыклад, шэраг людзей, Дзіма Лукомскі, Уладзімір Непомнящих, Васіль Палякоў. Шэраг актывістаў зараз у ізалятары на сутках знаходзяцца. То есть гіпатэтычна кожнага з гэтых людзей можна пасадзіць на суткі. Чаму вот, ну, не баіцеся такой перспектывы? Ну, может быть, потому что действительно я чувствую как-то сплоченность людей и чувствую, что нас много, но всех не пересадят. Всех не пересадят. И, Ну, калі ўсё ж такі вы трапіце туды, якія будуць вашы далейшыя паводзіны? Ой, я думаю, что вряд ли что-то изменится у меня в голове, даже если я туда попаду. Не знаю, как обстоятельства сложатся, не знаю, неизвестно. Но я думаю, что то, что внутри меня уже сейчас зародилось, это уже не побороть. Суткамі. Сутками, да. Дзякую вам. Дзякую. Вам спасибо, спасибо вам большое. А, вот у нас такі цікавы плакат. Давайце паглядзім, пакажам гледачам тэлеканала Белсата. «Саша, будь мужиком, саступі даме месца». Вось так. Такі да. Скажыце, будзь ласка, ну Что сказать? Чаму такі плакат? Ну, Таму як што вы я лічыце, чаму ён не можа саступіць ёй Таму месца? што лічу, што нашы выбары былі сфальсіфікаваны. Ну, але ці можа ён гэта зрабіць, як вы лічыце? Вот ці можа рэалізавацца такі варыянт, калі ён паглядзіць, наколькі шмат людзей супраць яго, ну і скажа: «Ну окей, я іду ў адстаўку». Такі сцэнар можа быць рэалізаваны? Да, ради гэтага мы выходзім усе разам. Да, Ага, то есть вы в это верыце? Конечно. Только так. Ну, а як вы сабе ўяўляеце ягонае існаванне пасля выбараў у Беларусі? Пасадзяць. Я лічу, што яго пасадзяць. Ну і то есть І ён на сваім самалёце улеціць у Объединенные Арабские Эмираты. Вот так. Вы які раз выходзіце на гэты марш? З самага пачатку, З самага пачатку. з 10 жніўня. Першы марш быў 10 жніўня, Да. так? Ага, добра. Ну і скажыце, чаму вы не баіцеся? Ці вы баіцеся? Усё-такі затрымання не, няма такіх брутальных затрыманняў, няма такога гвалту адкрытага, але ўсё роўна рэпрэсіўная машына працуе. Усё роўна дзясяткі актывістаў знаходзяцца ў ізалятары да суду, альбо потым адбываецца адміністрацыйны арышт там на ізалятары. Да. Гіпатэтычна кожнага чалавека могуць прыцягнуць да адказнасці за ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве і на суткі пасадзіць. Да, конечно, я боюсь, але я салідарен з тымі, якія зараз знаходзяцца ў турме. Я салідарен з тымі людзьмі, якія выходзяць, якія былі рэпрэсаваны, у якіх штрафы. У мяне мой сябар также быў рэпрэсаваны. Я выхожу, каб поддержать их. Дзякую вам. Дзякую. Дзякую. Дзень добры. No comments. Дзень добры, скажыце, тэлеканал Белсат, анлайн-трансляцыя. Я вас знаю, я видела о вас репортаж, что вас задержали. Да. А як вы ставіцеся да таго, што ўлада затрымлівае журналістаў? Ну, отрицательно, это нарушение вообще всех прав. У вас есть защита во всем мире, но у нас она не действует. А чаму так баяцца тых журналістаў? Да? Чаму менавіта журналістаў пазбаўляюць акрэдытацыі, затрымліваюць, палохаюць? Чаму такое стаўленне? Ну, чтобы народ не знал на самом деле, что происходит, это понятно. Все остальные станции, это же провластные станции, так что только на вас надежда. А што дае эта карцінка? Ну вот народ сядзіць каля кампутара, так, бачыць гэты марш, і што? Што ён. Некоторые только таким образом узнают, что на самом деле происходит. Ну, окей, яны даведаліся, што далей адбываецца. Многие присоединяются. Вот ваши ж коллеги брали интервью, и женщины говорят: «Я никогда не была, ну, как сказать, политически активной, да, но увидела то, что творилось 9, 10, 11, и, по-моему, все люди с нормальным мироощущением не могли просто так дома остаться, на мой взгляд. Ну, кто-то, возможно, остался в силу каких-то причин, но очень многие вышли, вы же видите, пожилые женщины, студенты, разных категорий служащие, рабочие. Ну, народ поднялся, это ж понятно. Так нельзя дальше жить, как мы жили. Дзякую вам. Удачи вам, берегите себя. Да, буду стараться. Ну, я вот нагадываю, многія людзі мяне падтрымліваюць, таму што яны даведаліся пра тое, што я была затрымана не пасля і 30 жніўня мяне затрымлівалі, і мяне затрымлівалі 3 жніўня, ой, 3 верасня таксама, і ўжо ўсё ж такі я трапіла ў ізалятар. Хаця потым на наступны дзень за гэтае нібыта правапарушэнне я была штрафавана ўсяго на две базавых, але гэта не перашкодзіла меня, маці непаўнагадовага дзіцёнка 13-гадовага, якога не было з кім пакінуць, давялося міліцыянты, к слову сказаць, завезлі, ім давялося завесці яго да бабулі, і там ён пераночыў, а потым пайшоў да мяне на суд, які адбыўся за закрытымі дзвярыма. Але як бачна, што міліцыянты ўжо не глядзяць на дзяцей, на тое, што для іх это стрэсавы фактар, што яны вельмі стрэсуюць, калі я іду, мой дзіцёнак, ну, я яго ўвесь час кажу: «Супакойся», але я бачу, што ён ледзьве стрымліваецца, каб не заплакаць, і ўвесь час баіцца, што з гэтага марша я вярнуся толькі на наступны дзень з ізалятара. Міліцыі, побач міліцыі праходзіць, машыны будуць праехаць. Дамы, дзень добры, можна запытацца ў вас? Можна ў вас запытацца? Уже запытывались и в прошлый раз у меня. Праўда? Да. Ну, да харошага чалавека можна яшчэ звярнуцца. Вы ўжо не единожды тут бераце ўдзел. І што, чаго вы хочаце дамагчыся? Четвертый. Свой голос вернуть назад. Нечего нам обманывать нас. Куда же это дело? Большинство-то не проголосовало за Лукашенко. Нет. Ну да пусть подумает немного, посмотрит, сколько людей идет против него. Да может, одумается, да в отставку подаст. Так и нам спокойнее будет. Ага, дзякую вам. Дзякую вам. Ну, як мы бачым, што, ну, абсалютна ўсе ўзросты, конечно, пераважна гэта маладыя людзі і сярэдні век, але ёсць і пенсіянеры, а многія з дзецьмі ідуць. Ну, пакуль я не бачыла сям'і з дзіцямі. А, аператар кажа, што ён бачыў, але так і з дзецьмі, дзеці на вазочках і прыходзяць, і ўсё роўна людзі ўдзельнічаюць у гэтых маршах. Ну, вот Алена Давыдова, наша мясцовая знакамітасць. Алена, чаму ты на свабодзе? Ну, меня выпустили. Это жарт, это жарт, это жарт, конечно. Я хачу нагадаць, што Алена Давыдова спрабавала быць кандыдатам пратэста ад ініцыятывы Міколы Станкевіча, і за гэта яна поўны набор, вот эта рэпрэсіўная машына абрынулася на яе напоўніцу, і каля яе хаты ўвесь час, каб яна не патрапіла на пратэснае мерапрыемства, пільнавала міліцыя, яе шмат разоў затрымлівалі і нават пасадзілі ў СІЗО, так, Алена? Алена, ну скажы, ты прайшла ўсе гэтыя, ну, круги пекла, скажем так, да? Але ты ўсё роўна са сцягам удзельнічаеш у маршы пратэста. Но чаму ты не баішся? Но у нас нет другого выхода. Вы посмотрите, что творится. Нас совершенно беззаконно сажают, поэтому нас либо вот это вот беззаконие, садизм будет продолжаться, да, либо мы победим. А я уверена, что раз Беларусь уже встала, то мы обязательно победим. Потому что такого никогда не было, чтобы так выходили люди, чтобы такое вот было доброе отношение друг к другу, чтобы нам просто незнакомые люди, вот мы идем в марше, да, очень часто приносят воду, да, помогают, там печеньки дают, просто приветствуют все вокруг. Такой доброты, вот такого всего вот сотрудничества между друг другом никогда не было. Як гэта называецца, Ален? Солидарность, как это называется? Гэта называецца салідарнасць. Слухай, ну а чаму так вот, як так адбылося? Вот спаў чалавек 20 гадоў, да, яны спалі, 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 мы спалі, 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 і тут раптам раз і прачнуліся. Вот як? Потому что очень яркая картина была того, какой садизм устроили с 10 по 12 число, как расстреливали людей, какой ужас. Сами медики увидели вот этих вот избитых, ужаснулись от того, что случилось. Ужаснулись все от этого режима. Кроме того, все еще сходили на избирательные участки и убедились, что их обманывают, что все можно поменять. Вот в чем у людей появилась надежда в том, что все поменяется. Вот эта вот надежда вот и выводит людей на улицы. Именно надежда. Я согласна со Статкевичем, который говорил: «Вы не узнаете белорусов, когда у них появится надежда». Вот именно вот сейчас то и происходит, что мы друг друга не узнаем и удивляемся, насколько мы креативные, насколько, вы посмотрите, какие креативные плакаты у всех, насколько люди улыбающиеся выходят на улицу, да, вот рядом стоят угроза, а они улыбаются. Вы посмотрите, какие счастливые лица, их давным-давно не было, так настолько счастливых лиц. Да вы сама вот уходите, да, и вся светитесь. Вы берете интервью, вот вас снимают со стороны, вы светитесь, вот просто аурой такой. Поэтому я считаю, что мы победим. Такое счастье у людей никогда не было за последние 26 лет. Алена, ну як лічыш, рэжым ужо захістаўся ці яшчэ не? Я считаю, что это его агония. Вот этот вот ужас, который происходит, вот эти вот террор, это его агония. Потому что даже Але яна можа прадоўжыцца, ну, дужа багата, да, то есть месяцы фактычна. Ну, у нас революция просто так никогда не уходили, да, диктаторы не уходили просто так. Поэтому, да, ну, 2 месяца — это минимальный срок, который в истории уходили диктаторские режимы. Бывает по-другому. Я надеюсь, что мы будем исключительно нацией, у которой уйдет гораздо быстрее это все. А кроме того, еще я могу сказать, что многие товарищи при погонах, когда нас встречают, они начинают оправдываться, что я же не это уже большой знак, я считаю. Дзякую, гэта была Алена Давыдова, актывістка з Гомеля і фельчарка па прафесіі, якая вельмі актыўна брала ўдзел у гэтай выбарчай кампаніі і моцна пацярпела. Ну вот я бачу ўсё ж такі, ужо ўбачыла, што сям'я ідзе з дзецьмі. Да, багата, насамрэч, багата дзяцей удзельнічаюць. Беларусь жыве! Беларусь жыве! Беларусь жыве! Беларусь жыве! Беларусь жыве! Ловить будем вообще. Так, ну мы ж бачым, што вельмі багата людзей, ну как, багата людзей сабраліся ўжо у скверыке Кірыла Туровскага, то бок ужо не, бачыце, здесь так. Твою мать! Да, вось бачыце, ёсць і людзі, якія даволі агрэсіўна рэагуюць на гэту калону, але дзякаваць Богу, такіх вельмі, вельмі не шмат. Ну вот я недавно прыгадывала, калі мы шлі па Савецкай, нехта выліў ваду з балкона на пратэстоўцаў. Але большасць людзей, конечно же, як бачна, альбо лаяльна, нейтральна ставіцца, альбо, конечно же, падтрымліваюць пратэстоўцаў. Давай, иди. Ну, мы бачым, што збольшага па сцягах гэта, конечно же, бел-чырвона-белыя сцягі, не чырвона-зялёныя, хаця на пачатку марша я бачыла і чырвона-зялёны сцяг, але гэта ні ў каго не выклікае ніякіх эмоцый. Калі чалавек хоча ісці за дзяржаўным сцягам, ну, я думаю, што ніхто яму слова не скажа, не замінае, ну, магчыма, нейкая дыскусія адбываецца аб мэтазгоднасці. Вот, дарэчы, мы адразу можам і запытацца, только попросить оператора не наступаць. Дзень добры. Анлайн-трансляцыя Белсата. Чаму з двума сцягамі? Скажыце. Мы лічым, што увесь народ, тот, кто под одним сцягам, под другим, ён супраць лжи, супраць гвалту. Вот так. Ага. А, у вас атрымліваецца, а пакажыце, да? Вот бачыце, з аднаго боку гэта чырвона-зялёны, а з другого боку гэта БЧБ. Ну, дзякую вам. Дзякую. Скажыце, чаму вы, онлайн-трансляцыя Белсат, чаму вы з такім сцягам сёння выйшлі на пратэст? Ну, я против лжи, которая творится. То есть меня устраивает, я работаю, но уже просто цифрами этими манипулируют все, как хотят. И мне кажется, что нашу президенту показывают ту страну, которую он хочет видеть. И в реальности он не ожидал такого увидеть. Не чакаў чаго? Ну, что вот это все творится. Он приезжает, всегда чистенько, рабочие в красивой одежде, коровки вымыты. А на самом деле все не так в стране. Ага, дзякую вам. Ну вот я бачу тут старых партыйцаў, гэта сябра партыі БНФ Валерый Пнін. Валер, ну якія твои зараз адчуванні? Што ты зараз адчуваеш, вот чалавек, які там 20, больш за 20 гадоў удзельнічаў у палітычным жыцці Гомля? Што зараз, якія адчуванні? Усім добры дзень, усім шчырым беларусам жадаю поспехаў і барацьбы, ну, які вядзе беларускі народ супраць дыктатуры. Ну, што хочу сказаць па сітуацыі, яна Эмоцыі, Валера, ну вот бачыў столькі людзей на маршах. Я хочу сказать, ну, это самое, эмоции и моё адчуванне, что людей менее не становится, наоборот больше, не гледзячы на тое, что репрессии, Не супыніліся. Жорсткі ціск, людей хапаюць на вуліцах, прыходзяць на кватэры, нават без усялякіх там пратаколаў па затрыманню і садзяць ізалятар. У ізалятары. Ну, гэта антызаконна. Улада патрабуе ад нас дзейнічаць па закону, а сама ніякіх законаў ні на якія законы не глядзіць. І для іх не існуе ніякіх законаў. Гэта вельмі ганебна. Это атрымліваецца, што мы гуляем у карты з шулерам картачным, у якога краплёныя карты, яму можна ўсё, нам нічога. Ну, гэта просто абурае. Абурае дзеянне ўлады, то, што хлусня, неправда, она ідзе кожны дзень з экранаў. І яны хочуць дыскрэдытаваць людзей, так? Так, ну, пачарніць всяко, ну, такія учынкі, якія, ну, просто абураюць. Так, Але чым нельга, это все нельга. можа скончыцца? У нас няма такого досведа, правда? Вот я сама назіраю за грамадска-палітычным рухам і удзельнічала раней. Вось не было такого досведа змагання з дыктатурай, да? Ну, у нас адзіны беларускі шлях. Мы не падобныя на армян, мы не падобныя на украінцаў, на сербаў, тых жа чэхаў, славакаў, якія прайшлі свой шлях ужо. У нас свой будзе шлях. І трэба прыкласць усе намаганні, вытрымку зрабіць, таму што без гэтага не будзе. Там, нам трэба набрацца цярпення. Так, гэта вельмі доўгі шлях. Ой, дзякуй. Да пабачэння, всяго добрага всем. Дзякуй. Гэта был Валерый Пнін, актывіст партыі БНФ. Мы зараз супыніліся, мы прайшлі па вуліцы Савецкай і супыніліся зараз каля драмтэатра. Людзі хочуць, напэўна, адпачыць немножко, пастаяць з плакатамі. І я нагадаю, што яшчэ где-то знаходзіцца яшчэ і вторая калона ідзе. Мы бачым, што улада ладзіць тут кірмаш сельскагаспадарчы. Вы бачыце, што з таго боку Собачку! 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 Здаецца, «Собачку» людзі скандируют, так? Ну, напэўна, это. Собачку! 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 Ну, вот, давайте паглядзім. Вот людзі зараз крыху тут пастаяць. Скажыце, калі ласка, што гэта за плакат такі? Но это показывает, как на выборах победила кандидатка кандидата. Получается, матка вместо батьки. И вот это мы хотим, такую перемену. Ясна, зразумела, дзякую. Блізкі партрэт. Вось пачатак калоны. Так. Скажыце, калі ласка, чаму вы з такім плакатам выйшлі? Это голос народа. Мы голосуем за суверенность нашей республики, кажучы па-беларуску, за адраджэнне нашей национальной свядомасці. Сейчас активно идут переговоры наших властей с Кремлем, и мы бы хотели все-таки самостоятельно решать наши проблемы внутриполитические, внутри нашей страны. Ну и, конечно, одна из самых главных задач, то есть я думаю, что все в современном мире сейчас понимают, что любая независимая страна на сегодняшний день экономически более выгодно растет и цветет, и культура выше, чем она является частью какой-то другой страны. Поэтому сейчас у нас такая позиция, это активная позиция последних дней на фоне вот этих переговоров. То есть мы хотим, чтобы услышали на А вы верыце ў расійскую пагрозу? Зараз пра гэта шмат кажуць. Інтэрвенцыя, там, не ведаю, Костромской АМАП у нас там Рязанский. Вы верыце, што расійскі ваенны кантынгент можа тут з'явіцца? Это, понимаете, ситуация сейчас развивается каждый день по-разному. То есть такой вариант мы тоже допускаем, что так может быть. Ну, конечно, мы надеемся, мы верим в лучшее, мы верим, что все-таки мы будем услышаны, и мы верим, что правительство пойдет на переговоры с народом и услышит нашу позицию, и все-таки все решится мирно, потому что это самая главная задача: за мир на земле, за освобождение заключенных. Это тоже сегодня наша самая главная задача митинга. И мы все-таки найдем компромисс и достигнем какой-то справедливости с обеих сторон. Дзякую вам. Мы знаходзімся зараз на плошчы Леніна. Мы зараз знаходзімся на плошчы Леніна. Пратэстоўцы прыйшлі, прайшлі калонай ад новага універмага па Савецкай да драматычнага тэатра. І, ну, як мы бачым, улада зладзіла чарговы раз сельскагаспадарчы кірмаш, каб не даць людзям сабрацца на плошчы. І таму людзі стаяць з правага боку плошчы імя Леніна. І, ну, вось бачыце, зноў калона пачынае рухацца. Мы зараз вам з прыступак пакажам, колькі людзей. Зараз мы. Нехта туды пайшоў. Давайце паглядзім, колькі людзей, вот так будзе. Я нагадаю, што гэта адна калона, а яшчэ з прывакзальнай плошчы павінна была маршам адправіцца таксама о другой гадзіне другая калона. Я не ведаю нічога пакуль што з той калонаю, але пока мы глядзім тое, што адбываецца на плошчы Леніна. Нагадаю, гэта Гомель, гэта марш свабоды, уже чацверты. З аднаго боку ідуць пратэстоўцы з БЧБ сцягамі, а з другого боку вот кірмаш сельскагаспадарчы. Бачыце, ўжо, напэўна, тысячы дзве-тры прайшло. І людзі яшчэ ідуць, ідуць. Ну, адно можна сказаць дакладна, што ў гэтым маршы удзельнічае, што колькасць пратэстоўцаў, конечно же, не змяншаецца. Не змяншаецца, плюс-мінус, бывае больш. Бывае больш, бывае менш, але вот стабільна не менш 5000, максімальная колькасць была 10 тысяч, удзельнічае ў маршы свабоды. Ну, на жаль, я вельмі кепска арыентуюся, як от падлічыць колькасць удзельнікаў, мне цяжка сказаць. Магчыма, ну вось вы бачыце, калона ідзе, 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 ідзе. Ну, як мы бачым, гэтыя вот сельскагаспадарчыя кірмашы, якія робяцца, каб заняць плошчу Леніна, яны асаблівай ролі не адыгрываюць для пратэстоўцаў. Ну, а калі яны не маюць магчымасці, калі пратэстоўцы не маюць магчымасці знаходзіцца на плошчы, на самай вялікай плошчы Гомеля, яны проста яе мінаюць і ходзяць маршамі проста па ходніках, па вуліцах горада, і всё. І я думаю, што все гэтыя сельскагаспадарчыя кірмашы, конечно, абсалютна нічога не вырашаюць. Але ўлада нешта спрабуе супрацьставіць гэтым маршам, неяк спрабуе, ну, пагасіць іх, напэўна. Но пакуль гэта, ну, як мы бачым, конечно, всё гэта неэфектыўна. І все гэтыя пасадкі, адміністрацыйны арышт у дачыненні да пратэстоўцаў, пакуль, конечно, яны, дзякаваць Богу, неэфектыўныя. Бо, як мы бачым, пратэсты крыху не істотна, але увесь час павялічваюцца. Вось мы бачым, уключылі дзяржаўны гімн Беларусі. Я не бачу, адкуль ён был уключаны. Напэўна, з гэтага сельскагаспадарчага кірмашу. Ну, пратэстоўцы проста ідуць паўз яго, і всё. У Гомлі, я нагадаю, зараз вот спецыфіка гэтых пратэстаў палягае ў тым, што проста вельмі шмат самаарганізацыі, што няма адзінага цэнтра, з якога кіруюцца пратэсты. Вельмі шмат стала самаарганізацый, людзі па раёнах, яны самаарганізоўваюцца, яны прапаноўваюць нейкія ідэі, рэалізуюць іх, флешмобы. Зараз адзін з накірункаў: дзяўчаты, жанчыны сустракаюцца і ладзяць рэпетыцыі всякіх рэвалюцыйных песен, пратэстных песен, вось, каб потым з імі ісці ў калоне. Я нагадаю, што яшчэ перад выбарамі былі затрыманы сябры ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай, даверныя асобы Святланы Ціханоўскай. Гэта Юрый Уласаў, Таццяна Канеўская, Аляксандр Шабалін і яны з Мазыра, Руслан Парфёнаў і Аляксей Колас, і яны ў межах крымінальнай справы «Арганізацыя беспорядкаў», яны зараз знаходзяцца ў Менску у турме ўжо па крымінальнай справе і Вось мы бачым, што ўлада ў чарговы раз яна застаўляе ўсе пляцоўкі, дзе людзі могуць спыніцца, там зладзіць нейкі мітынг. Яна застаўляе всякими, ну, злева был кірмаш, справа мы бачым такая забаўляльная дзіцячая пляцоўка з выставаю карцінаў. Ну і людзі проста рухаюцца далей, рухаюцца далей. Но такімі дробнымі пакасцямі ўлада спрабуе нейкім чынам перашкодзіць гэтым пратэстам. Вас выпустили? Многія людзі, бачыце, запытваюцца, ці меня выпусцілі з ізалятара. І, конечно, я адчувала гэту падтрымку. Я па рэакцыі міліцыянтаў, якія са мной знаходзіліся, я адчувала, што нешта такое адбываецца на волі, што мяне падтрымліваюць, што, імаверна, людзі знаходзяцца ў судзе, куды мяне меліся прывесці. Магчыма, што людзі знаходзяцца каля РАУСа, і так все гэта і было. І, конечно, я хочу падзякаваць усім, я хочу падзякаваць усім тым, хто мяне падтрымліваў віртуальна, рэальна, і таму што гэта вельмі важна, таму што гэта надае сіл. І я насамрэч вагалася ў гэты раз, ці ісці мне на гэты, ці асвятляць мне гэты марш свабоды, ці можа ўжо зрабіць перадых, але я вырашыла, што, конечно же, роля журналістаў даволі вялікая у гэтых пратэстах, што гэта мой абавязак быць тут, мой маральны абавязак быць тут і асвятляць гэтыя падзеі. Вось мы бачым, мы зараз праходзім аблвыканкам, паглядзіце, тут уздоўж аблвыканкама знаходзяцца спецназаўцы, а людзі скандуюць «Трыбунал». Это Гомельскі аблвыканкам. Давайте паглядзім зараз. Я нагадаю, мы ўжо зараз збочылі на праспект Леніна. Тут месціцца аблвыканкам. Кіраўнік аблвыканкама. Людзі крычаць, вы чулі, да? Колькі каштуе ваша сумленне? Сколько стоит ваша соль? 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 Паволі, паволі. От нават цытата з Бібліі прыдалася. Я нагадаю, што кіраўнік аблвыканкаму, дзе мы зараз знаходзімся, Геннадзь Салавей, ён аднойчы выходзіў на ганак аблвыканкама і размаўляў з пратэстоўцамі. Вось, я, на жаль, не была, я думаю, не ведаю, ці быў плён гэтай размовы, але мяркуючы па таму, што ўсе гэтыя людзі непасрэдна прызначаны Лукашэнкам і толькі яму і падпарадкоўваюцца. Напэўна, карысці з гэтай размовы было не шмат. Ну, як мы бачым, калона пастаяла каля аблвыканкаму і рушыць далей. Мы знаходзімся на вуліцы. Ужо цяпер на праспекце Леніна. Тут адбываецца ў Гомелі, адбываецца марш свабоды. Гэта ўжо чацвёрты марш свабоды, які адбываецца ў Гомелі. Ён даволі масавы. І ён налічвае тысячы і тысячы гамельчукоў выйшлі на гэты марш. Абсалютна розныя ўзросты: жанчыны, мужчыны, сем'і з дзецьмі, пенсіянеры. Ну, бачна, што это просто вось, ну, як бы усе катэгорыі гамельчукоў выйшлі на вуліцы. Былі, конечно. Рад, что вас выпустили. Спасибо вам большое за все. Мы наблюдали за вами, поддерживали, переживали. Дзякуй вам, дзякуй. Спасибо вам. Ну вот я нагадаю, што я была затрымана два разы ўжо пасля маршаў, пасля на 30 жніўня, пасля такога марша, які быў у мінулую нядзелю, а потым і я трапіла ў шпіталь, таму што мне стала кепска ў міліцыі, а потым праз 3 дні ўсё ж такі мяне зноў затрымалі і ўжо адвезлі ў ізалятар. І зноў такі я нагадаю, што я вагалася, ці варта мне зноў выходзіць рабіць онлайн-трансляцыі, рызыкуючы ізалятарам, але я просто пасля унутранага дыялога з сабой вырашыла, што, конечно, маё месца тут і, конечно же, чымсьці трэба рызыкаваць, і нават свабодаю. Давай поставим, постоим. Пераможам! Пераможам! Я думаю, што не менш 6 тысяч удзельнічае ў гэтым маршы. Ну, тут па самым мінімальным падлікам цяжка сказаць дакладную колькасць удзельнікаў, але, конечно же, вельмі, вельмі багата. На жаль, Гомель не так масава выходзіць, як выходзяць іншыя гарады. І у меня і калегі запытваюцца, і ўвогуле мы разважаем над гэтым фенаменам, чаму Гомель апынуўся такім самым, ну, другі горад па колькасці, але не актыўны грамадска, не такі актыўны, як, напрыклад, Берасця, Гародня. Ну, я не ведаю, я адказваю, што просто, ну, я не ведаю нават, што адказаць. Частка людзей, конечно, ездзіць у Менск на пратэсты. Вельмі шмат людзей з'ехалі на заробкі ў Польшчу, ў Расію, у сувязі з тым, што няма працоўных месцаў. Вось. Магчыма, расійскі ўплыў, блізасць расійскай мяжы неяк уплывае на грамадскую актыўнасць гамельчукоў. Ну, цяжка сказаць насамрэч. Але факт застаецца фактам: гамельчукоў выходзіць менш, чым гарадзенцаў альбо берасцейцаў, хаця там пражывае менш людзей. Беларусь! Привет! Беларусь! С выздоровлением вас, грубо говоря. Дзякуй. Мне, конечно, вельмі прыемна, што столькі людзей мяне падтрымлівалі, столькі людзей даведаліся пра маё затрыманне, перажывалі, спачувалі той сітуацыі, у якой я апынулася, у якой апынулася моя сям'я. Вось, яшчэ раз дзякую усім за салідарнасць. І, конечно же, я мяркую, што яна надзвычай важная зараз. Што толькі яна можа нам зараз дапамагчы у гэтай сітуацыі. Беларусь! Привет! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Ну, мы бачым, калона ідзе, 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 ідзе. Это реально вельмі масава. Я думаю, што гэта не менш масава, чым першы самы. А першы самы налічваў там 10 тысяч, першы марш свабоды налічваў 10 тысяч удзельнікаў. Я бачу, што, здаецца, тут тое самае, што было ў першы раз. То есть колькасць людзей реально істотна павялічылася, нягледзячы на тое, што адбываюцца рэпрэсіі, што паміж гэтымі маршамі затрымліваюць актывістаў, прысуджаюць ім адміністрацыйны арышт. Ну, але бачна, што людзей гэта не стрымлівае, што людзей гэта не палохае. Ганьба! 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 Ну, конечно, вельмі цешыць, што шмат крычалак беларускіх, «Жыве Беларусь» і «Ганьба» па-беларуску. І вся сімволіка бел-чырвона-белая. Я думаю, што Трибунал! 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 Вот мы яшчэ чакаем канца гэтай калоны, канца і краю няма. Слухайце, народ. Тут рэальна вельмі шмат людзей. Рэальна, я думаю, што гэта ўжо не 5 тысяч, гэта ўжо, напэўна, ну, у два разы болей. А яшчэ ж другая калона где-то павінна хадзіць. Мы бачым, вот нават дзеці, сем'і з вазочкамі ідуць, з маленькімі дзецьмі. Жыве Беларусь! Это президент! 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 Мы ўсе спрабуем дачакацца канца гэтай калоны. Я бачу, што гэта цяжка зрабіць, таму што калона проста не канчаецца, і ўвесь час людзі ідуць. І, конечно, бачна, што яны ўжо не першы раз, ужо такая палітычна загартаваныя людзі. Вы бачыце, настрой такі ў усіх радасны. У мяне ўвесь час асацыяцыя з першамайскай дэманстрацыяй. Балёнікі, белае адзенне. Саша, ты уволен! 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 Увесь час у мяне людзі пазнаюць мяне і запытваюцца, ці ў мяне ўсё добра. І, конечно, я яшчэ раз дзякую, дзякую, дзякую ўсім, хто падтрымліваў, хто перажываў за мяне. Таму што зараз гэта адзінае, што можа мяне проста выратаваць ад далейшых затрыманняў, вось менавіта салідарнасць. Саша, ты уволен! Как дела? Как дела? Добра, дзякую. Говорит, Ларису забрали. Да, Ларису забрали. Вот так вот всё. Ларисонька, здравствуйте! С освобождением вас! Что они там хотели от вас? Яны мяне хацелі запалохаць ізалятарам. Яны наўмысна мяне змясцілі ў ізалятар да суду і думалі, што я вось апынуся за кратамі і адразу ну, Поломают, такім как чынам, обычно. Да, У них такім других чынам. Методов и нету. Они не умеют по-другому. Скажыце, а чаму яны так да журналістаў ставяцца? Як лічыце? Гэта ж па ўсёй Беларусі такое адбываецца. Потому что журналисты — это журналисты. Это люди, которые говорят правду. А клоуны, которые сидят вон там у них сейчас. На БТ, да. На Да, БТ, это клоуны. Это по их меркам журналисты, а вы, А вы как нет. это, покупные, Вы предатели, продажные покупные, и все продажные, такое. они самые честные. Да. Ну, Всего самый вам доброго. Честный суд у мире. Как он сказал. Тараканов бить. Надо бить тараканов. Вот с этими я уже хожу 2 месяца. Ходил май, июнь, июль, август до 9 числа. Тапки спрятал, думаю, все, конец. Не, пришлось достать тапочки мои еще. Они еще пригодились, да? Буду ходить с тапками. А что делать? Потому что все по телевизору показывают такую вранье, такая ложь. Ну прям, я раньше как-то, а этот Аверков уже, ну, смотреть нельзя. Такая, ну, вы не, ну, в общем, слов нету, слов нету. Вранье кругом. А, я не один здесь. Я товарища сегодня звал, говорю: «Пошли. Ты за Лукашенко, а я за этого». Ты знаешь, какой бы я ни был, говорит, если меня заметят, меня уволят. У меня семья, дети. Так что люди еще боятся, понимаете? Вот. Я говорю: да, ладно, ты оставайся, а я буду за двоих пойду. Вот так. Вот. Люди боятся просто. Просто люди боятся терять работу. Если бы они не... А ход был... Это, ход правильный, я так вот рассуждаю по рабочим контрактам. Видите, как они давно сделали контракты, да? Трэба зрабіць іх прыгоннымі сялянамі, да. Да. Как шантажировать потом працу. Да, вот теперь Вот они ты говорят- выйдешь на марш, а мы тебя зволім. Да. Не, без причин. Просто контракты подписывать. Вот у меня бельмо в глазу, так? Я тебя могу уволить. 100%. Без объяснения причин. Зрабілі беспраўнымі працоўных, так? Бесправными полностью. Люди боятся выходить. Если бы все, кто не боялся, вышел. Вот здесь половина что и не боятся выходить. Вот. А мне что? А мне пенсия все меньше и меньше. Он добавляет пенсию, а она меньше. Он добавляет, а пенсия падает. Понимаете, он старается, я вам добавил, она все равно упала. Падает, падает пенсия. А люди говорят, ну не понимают, они говорят: да как, нам же пенсию добавил. Он не, да, он опять уменьшил. Конечно. Інфляцыя ўсё зжырае. Хадземце, будзем даганяць калону. Я пошел на, ну, у меня уже, как я пошел на пенсию, у меня же на 70% пенсия стала меньше. Вот. Они, кажется, добавляют, а покупательская способность все падает и падает, падает и падает. Ну сколько можно терпеть? А, так почему они пугают? Вот эти вот все пугают. Смотрите, будет, бляха-муха, как на Украине, так? А почему они не пугают нас Польшей? А я хочу Польшу, может быть. Так, я хочу жить, как в Польше. Я был в Польше в 90-х годах, там крестьянин получал $300 пенсии. Да ну, у нас только не получают работника, как в начале 90-х получал крестьянин пенсию. Я хочу в Польшу, например. Я хочу в Запад. Что не на Западном пугают? Будет как на Украине. А может, как на Западе будет? А? Они говорят: а чего ты? Ты же первый раз голосовал за Лукашенко. Да, я первый раз голосовал за Лукашенко. Но первый раз залюбил свою жену тоже. Понимаете? Вот. Любоў прайшла к Лукашэнку. Да, прошла. Так бывае. Вот. Вот поэтому вот так вот и получается. Дзякую вам. Вот, Дзякую. вот поэтому я здесь с этими Дзякую. тапками хожу. Дзякую, дзякую. Дзякую. Цікавы каментар, конечно. Тапкі, здаецца, крышачку ўжо сталі неактуальны, але для некаторых тапак гэты як сімвал гэтай выбарчай кампаніі, пачатку гэтай выбарчай кампаніі застаўся сімвалам. Так, ну што мы бачым? Мы дайшлі да перакрыжавання праспекта Леніна з вуліцай Кірава. Частка людзей перайшла дарогу. Дазвольце нам прайсці. Частка людзей перайшла дарогу і пайшла зноў па ходніках. То бок такі самы маршрут, як і ў мінулую нядзелю. Такі самы же маршрут, як я бачу. Зараз мы пабачым. Да, нехта пайшоў справа, нехта пайшоў злева. Ну, хадземце, хадземце. Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, ну мы вот зараз, ну, бачым, да, зараз нам пакажа аператар. Вось гэта калона пайшла з правага боку ад праспекта Леніна. Там, дзе мы зараз знаходзімся, мы пойдзем з левага боку. І таму што вельмі, реально вельмі, вельмі шмат людзей, таму людзям даводзіцца на некалькі. Сябры, нагадаю, што зараз за кратамі знаходзяцца. Актывісты як па адміністрацыйных справах, якіх пахапалі ў апошнія дні, у апошні тыдзень, у апошнія 2 тыдні, так і па крымінальных справах Гамлічукі таксама знаходзяцца. Это і Таццяна Канеўская, Юрый Уласаў, Аляксандр Шабалін, Руслан Парфёнаў з Мазыра, Анатоль Колас. Яны ўсе знаходзяцца ўжо па крымінальных справах у Менску, у турме і праходзяць па справе Сяргея Ціханоўскага. Шэраг людзей знаходзяцца зараз па адміністрацыйных справах, шэраг актывістаў зараз знаходзяцца ў ізалятары. Ну, неверагодная просто атмасфера, неверагодная, потому что нібыта людзі першы раз выйшлі, а это уже четвертый марш. И все равно такое натхненне, такая радость, такое яднанне, такая, ну просто я здзіўляюся. Ну, мы бачым, звычайная падтрымка. Я вас вітаю. Мы бачым, што шэраг людзей падтрымліваюць пратэстоўцаў, кіроўцы, як звычайна, падтрымліваюць, многія падтрымліваюць пратэстоўцаў гукавым сігналам. Нават пасля выбараў міліцыя ДАІ спрабавала нават за гэта адымаць правы, адбіраць правы, пазбаўляць правоў, але потым яны ўсё ж такі перадумалі, і все тыя правы, якія яны адабралі, яны ўсё ж такі, все скончылася тым, што ў кіроўцаў проста аштрафавалі за падачу гукавого сігнала без неабходнасці. Ну, неяк так это называется артыкул, але, здаецца, ні ў каго не адабралі правы за падачу гукавого сігнала, хаця гразіліся гэта зрабіць падчас, калі спыняе кіроўцаў. Вот нешта падпісваюць людзі. Сережка, вітаю. Ну, А, Сергей? на мне уже в прошлый раз за такое вот интервью уже составили второе дело, поэтому Чью дело, поэтому Сергей? давайте не будем сейчас вам давать интервью, Я серьезно. просто скажу, что Сергей быў затрыманы 10-го, да? 9-го. Давай я скажу. Сергей был 9 жніўня затрыманы і моцна збіты ў цэнтральным. Не-не-не-не. Збіты? Меня не били, збіты. меня не били. Наогул Я не збіты. свидетель по делу Вихора. Да, ён быў затрыманы разам з Аляксандрам Віхарам, які потым неўзабаве памёр у пастарунку. І 9, так? Ну, и забрали 9-го, а потом 11-го, ну, мы вместе ехали в СИЗО, нас отправили в СИЗО, а он остался в машине, и после этого вот как бы. Дзякуй, Александр. Только не надо, пожалуйста. Ну, еще одна. Я тоже еще не Вот зараз Сергей. Так давай, ну, могу. Асобна сустрэнем. Да. Я просто хочу сказать, что Сергей вот подтвердил тую думку и той факт, что все-таки 9 не били. Многие кажуць, что 9 не было гвалту. Били, наверное. Ну, массово но в так не основном было. не, в основном Основно 10 хуже всего 11 по нарастающей, 11 максимум. Выбачай, что я памылілася, я думала, что тебя таксама збівалі. Не, все-таки, чтобы же не быть, не казаць неправду, 9 насамрэч не один Сергей, а многие кажуць, что 9 у Раусах не били. Але я, насколько ведаю, вас трымалі там без ежы 2 дні, так? Двое суток, да, двое суток. Это не западло, это, наверное, просто они не справлялись, мне кажется, вот и все. То есть это не по западлу. Але все равно вам хотелось есть, да, вот. Ну, есть хотелось, да. Потом, когда пошли передачки, некоторые просто слегли, потому что после 2 суток вообще ничего не евши, вдруг прошла колбаса, помидоры, и было очень плохо некоторым. Сяргей, ну чаму ты не ўразуміўся? Вот цябе ўжо і забралі, і трымалі, і голадам марылі. Я уже не вразумлюсь, наверное. Вот, ну, то есть. Я жартую, конечно. Чаму не варта баяцца? Вот есть какой-то. Варианта три. Либо тюрьма, либо наша победа, либо выезд, иммиграция. Вот, то есть, ну, другого не дано, поэтому бояться поздно. Вот. Дзякую, гэта была парада Сяргея Шомана. Дзень добры, скажыце, чаму вы на гэтым маршы? Ну, я не согласен с тем, что происходит в нашей стране. Што менавіта? Што найбольш абурае? Ну, больше всего, наверное, тот произвол, который учинили с 9 по 12 число, он и продолжается на сегодняшний день. Может быть, как-то в меньшей степени, но все равно все крайне, ну, нехорошо, я считаю. И ну, мы живем в обстановке страха, запугивания. Это не должно происходить. И это, наверное, основной посыл. Ну и плюс, конечно, выборы, то, что те результаты, которые нам показали, ну, однозначно, это неправда. Дзякую. Так, давайце. Дзень добры, вы за што на гэтым маршы? Мы Лариса против, Широко, Белсат. Мы против насилия. Вы? Да. Скажите, я против. Я против насилия. На этом марше я выступаю против насилия, против беззакония, которое произошло. И что меня возмущает до глубины души, Следственный комитет до сих пор не возбудил ни одного уголовного дела. А як лічыце, чаму? Нет пути назад, потому что, скорее всего, он дал карт-бланш на беззаконие и на то, что никто не будет наказан. И если он сейчас начнет что-то разрешит заводить дела, то он понимает, что восстанут против него силовики. И поэтому, скорее всего, вряд ли что-то изменится, если мы не изменим. А як мы можам памяняць? Как? Выходить постоянно, вести партизанскую борьбу. Вот айтишники присоединились, это уже хорошо. Каждый может что-то сделать на самом деле, но выходить должны все. Просто на самом деле я много знаю людей, которые против, но которые не выходят. Да, очень много людей боятся, очень много людей боятся и не выходят. Но вообще у людей, по крайней мере в моем окружении, внутри все кипит. Просто кипит, и мне кажется, это просто так не утихнет. Такое прощать нельзя. Нельзя Скажите, прощать. пожалуйста, как ваша фамилия? Лариса Шчыракова, Белсат. Да. Я считала, а как вас освободили? Вы просто интересно, я вас всегда вижу на самом Мяне деле. проста затрымалі да суду і змясцілі ў ізалятар часовага ўтрымання, нягледзячы на тое, што ў мяне непаўнагадовы дзіцёнак. А потым павезлі на суд, і там ужо па адміністрацыйнаму кодэксу мяне не мелі права зноў арыштаваць, но на адміністрацыйны арышт прысудзіць. Мне далі штраф, і мяне выпусцілі. Ну, мы очень рады, что вы с нами. Я просто. Ну, гэта мяне выпусцілі. Насамрэч шэраг актывістаў знаходзіцца яшчэ за кратамі і адбываюць адміністрацыйны арышт. Мне проста пашанцавала, што мяне не ну, як пашанцавала, што ў мяне непаўнагадовы дзіцёнак, і мяне не могуць арыштаваць і на суткі пасадзіць. Могуць толькі да суду змясціць. Але ўсё роўна рэпрэсіі працягваюцца. Конечно, ничего не заканчивается. Сейчас уже по видео мы смотрим, что опять начались жестокие задержания. Это нельзя простить. Поэтому здесь должен быть каждый. Дзякую. Спасибо вам. Дзякую. Путин угощает! Саша, выпей чаю! Путин угощает! Саша, выпей чаю! Путин угощает! Саша, выпей чаю! Путин угощает! Скажыце, самі зрабілі такі плакат? Да. Сама вчера опаздывала с девушками на марш протеста и по-быстрому вот делала. Скажыце, калі ласка, вы раней выходзілі на пратэстныя Да, акцыі? выходила. На прошлой неделе. Я маю на ўвазе ў ранейшыя гады. Нет, никогда. А чаму? Вы знаете что? Ну, как бы была, наверное, еще надежда на что-то лучшее. Сейчас. А раней вы верылі, што ёсць выбар, што ёсць магчымасць выбраць власть? Нет, я тоже в это никогда не верила. Единственное, в этом году только появилась надежда, что можно что-то поменять. И, конечно, власти на эту надежду нашу зарубили бессовестным образом на корню. Ну, але яшчэ, відаць, не зарубілі, так? Нет, ну когда 9 числа, 9 числа. А они зараз зарубили. якія ў вас эмоцыі? Вось што вы зараз адчуваеце? Што адбываецца з беларусамі зараз? Нешта адбылося з нашым грамадствам? Я считаю, что Измен. да, белорусы хотя бы стали смелее, поняли, что можно уже вылазить из-под плинтуса и говорить правду. Это самое главное. В первую очередь мы должны все отстаивать свои права, а не сидеть где-то там и говорить только то, что хотят другие. Как бы каждый имеет свое мнение, я считаю. И всегда надо его высказывать, какое бы оно ни было. Правильно? Дзякую, дзякую. Спасибо, я с вами. Ну, мы бачым, вот міліцэйскія машыны стаяць уздоўж праспекта Леніна, але яны нічога не прадпрымаюць. Магчыма, яны там где-то ў дварах знаходзяцца. Вон я бачу, нешта сіняе там віднеецца. Ну, але так сказаць, чтобы на вуліцах, на Савецкай я бачыла, тут на праспекце Леніна я бачу толькі службовыя аўтамабілі. Ну, бачыце, вместо «за батьку» люди кричат «собачку». Скажите, что за слоган такой собака? Это собачку вы кричите? Ці что? Собачку. Кого кормить будем? Собачку. Ну, кого надо? А якую собачку вы будете кормить? Нешта я не... Маленькую такую, шпиц такой есть. А, вот лукашенковскую шпиц, так? Ну, не знаю, собачку. Может, он сам покормит. Конечно, упершыню чую эту историю. Яны кричать за батьку очень похоже на собачку. Собачка. А это вы стебетесь с ябатик, так? Стебемся, ну как бы звучит. Мы говорим собачку. А, дзякую. Ну, бачыце, тут, конечно, у гэтай кампаніі без гумару не абыходзіцца. Таму што багата плакатаў такіх, такі тролінг, насамрэч. Калі людзі пішуць на плакатах: «Я прастытутка, наркаманка, беспрацоўная і асоба з крымінальным мінулым». То есть просто троляць афіцыйную прапаганду, якая сцвярджае, што тут знаходзяцца не законапаслухмяныя грамадзяне, якія адстойваюць свае правы, якія хочуць адстаяць сваё права абіраць сабе ўладу, а нейкія там маргіналы, не людзі з крымінальным мінулым. Таму людзі на гэта рэагуюць гумарам, і такіх плакатаў, вот я сёння не бачыла, але такіх плакатаў даволі багата, калі просто пратэстоўцы пішуць всякія цытаты смешныя лукашэнкаўскія і ягоных прапагандыстаў. Вітаю, даражэнькі, вітаю. Вітанне. Вітаю. Скажыце, будзь ласка, ну вы чалавек, які ўжо у дэмакратычным руху, не ведаю, з незапамятных часоў, з часоў развала Савецкага Саюза. Скажыце, што вы зараз адчуваеце? Вялікі ўздым. Вялікі ўздым. Не мог прачуваць, што такое можа адбыцца через такі час. Вялікае натхненне, вялікае натхненне адчуваю. Вот на вас с киёчком идете и... Да киёчек это... Ничего страшного, так? Так. Натхненне вялікае, вялікае, што трэба перемен, трэба, што на Беларусі было пачвару, это трэба убрать и все. Трэба, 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 трэба. А як вы ацэньваеце вось гэты пратэст з гледзяшча... Вы же з партыі БНФ, так, я наколькі я памятаю, Ну, не? так, давно, так. Вось з гледзяшча, вот, наколькі гэты пратэст і нацыянальны такі? Ну, нацыянальны, тут... Ёсць тут нешта Посмотрите, нацыянальнае ў гэтым а как пратэсце? же, а как же? Бел-чырвоныя белыя сцягі. На это ж грунтоўная основа нашай беларускасці. Сёння беларускасці бел-чырвоны сцяг, беларуская дзяржаўнасць. Не этот, который придумал Пономаренко, флаг на Беларуси нарисовал, малявал червоный с зеленым. Зеленый колер для Беларуси это же не флаг. Не уласціва. Не уласціва, конечно, конечно. То есть это пробивая себе дорогу, час работая, працуе на нас. Ну і крычалка «Жыве Беларусь», она была заўжды ж... Это лозунг наш, так. Как и у России «Слава России», а у нас «Жыве Беларусь». Так, а как, а як же, а як же. И другого ничего нема. И ничего другого. Дзякую. Анатоль, сябра партыі БНФ, тогда былы кіраўнік партыі БНФ у Гомлі. Анатоль, скажы, калі ласка, ну ты бачыш нейкую беларушчыну ў гэтым, абуджэнне беларушчыны ў гэтых пратэстах ці не? Ці это Я только бы не вышел, вот ужо некалькі разоў я ў такіх шэсцях удзельнічаю, так? Не, я б не выйшаў, калі б не бачыў, так? У пачатку гэтага руха, так? У пачатку гэтай актыўнасці грамадскай, так? Падмурка нацыянальнага беларуская я не заўважаў, не было, шчыра кажучы, і таму я вельмі асцярожна ставіўся да гэтага. Так? Ну а вот апошнія там месяц где-то прыкладна, так, гэты рух пашоў такі нацыянальны. Так, як тут уже казалі, что вот и символика наша национальная, так, бел-чырвона-белы сцяг, так. Другое, лозунги. Паслухайце, якія лозунги. Жыве Беларусь. Пераможам, Для Гомеля, пераможам. Безумоўна, асабліва жыве Беларусь. Это ж падмурак наш нацыянальны, так? Такі, які нас вдохновляе, так, шчыра кажучы, і рухае нацыю наперад, так? Это вельмі істотная рэч, так? І таму я вырашыў вот часцей удзельнічаць у гэтых самых акцыях салідарнасці, акцыях мірнага супраціву. Анатолій, а як ты ацэньваеш, наколькі ён масавы, гэты рух? Ну, мы бачым, так, что он пашыраецца, я лічу, что он массовый. Никто не мог подумать, например, на вот год тому назад, так, что в Гомеле, это усходняя частка Беларуси, так, такая колькасць людей будзе удзельнічаць у гэтых пратэстных маршах, у гэтых пратэстных мерапрыемствах таких, так. И оно бачна, рух пашыраецца. Конечно, центр, Менск, там ён больш шырокі, так, ён больш Анатоль, нацыянальнай, напэўна, свядомасці крышку вышэйшы, чым тут у такую ну, Анатоль, ну рэпрэсіі ж не спыніліся. Зараз і Непомнящих, і Паляковы, і Лукомскі, і Нарскі. На сколькі людзей зараз у ізалятары знаходзіцца? Чаму не палохаюць уже гэта людзей, а? Ну реально ж кожнага чалавека можна тут зрабіць парушальнікам адміністрацыйнага заканадаўства, любого, да? Скласці пратакол і заканапаціць на Безумоўна, 15 ёсць, сутак. Здымаюць камеры, я бачу на вуліцы Савецкай, там праз кожны стол, праз стол стаят відэокамеры і все остальное. Так? Это же не выпадкова поставлено, это же не от злачынцаў, это от протестов, супраць пратэстаў. Так? Ну, я думаю, ведаеце, Чаму што? беларусы Не, страх просто згубілі, скажы? Я кажу, просто я лічу, што прыйшло, ну, вось межа. Вось межа, после якой люди уже не дазваляюць до такой степени наглеть гэтай уладзе, так, што яны ну, гатовы нават ідці сесть за краты, так, но заставацца людзьмі, заставацца народам, заставацца нацыяй. Грамадзянамі. Грамадзянамі, так. Мне кажется, что-то в свядомасці перамянуло. Тым больше 25 год, это термин. То есть 26 год это термин. Выросло новое поколение. А это новое поколение, я бачу, что оно пачало себя паважаць. И для меня галоўнае, так, чтобы это новое поколение паважало себя як народ, як нация. Чтобы этот вот падмурак нацыянальны пашыраўся, не размывался, а пашыраўся. Дзякую, Анатоль. Это был Анатоль Поплавный, активист партии БНФ. А мы набліжаемся, мы идем по проспекту Ленина до привокзальной площади. Победим мы все! Точно. Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Сябры, нагадаю, мы ў Гомлі ведем трансляцыю для тэлеканала Белсат. Сёння ў абласным цэнтры адбываецца чацвёрты марш свабоды. Ён, вот по маім суб'ектыўным адчуванням, ён такі самы масавы, як быў самы першы. Я думаю, што каля 10 тысяч гамельчукоў удзельнічаюць у гэтым маршы. Бачна, многія людзі ўжо не першы раз удзельнічаюць. Бачна, што яны ўжо ўцягнуліся ў гэту палітычную актыўнасць, што. Што яна ім падабаецца, што яны ўжо замацярэлі крыху. Мы бачым, конечно же, што, ну, я нагадаю, што я мяркую, што гэты пратэст і гэта актыўнасць, яна такая своеасаблівая, таму што яна не кіруецца з нейкага цэнтра, не зыходзіць ад нейкага лідара. Тут вельмі шмат самаарганізацыі, тут вельмі шмат роля мас. Вот не столькі роля лідара, не таму, што ў Беларусі няма лідараў, а таму, што проста як толькі чалавек сябе выяўляе як актывіст, як толькі чалавек, ну, влогер, ну, напрыклад, становіцца, асвятляе гэты пратэсты, то ўлада по накатанной просто ізалюе гэта чалавека, пачынае пераследаваць, судзіць на суткі, і таму так вот склалася, што гэтыя пратэсты, яны такія, ну, фактычна нікім не кіруемыя. Просто людзі выходзяць, яны ведаюць, што у нядзелю ў 2 гадзіны адбываюцца маршы, і яны вот цыклічна так адбываюцца кожную нядзелю, кожны гамельчук, ну, не кожны, многія ведаюць, што будзе, і яны прыходзяць альбо на стартавую кропку, альбо далучаюцца па хадзе марша і удзельнічаюць. І тут уже не так важна менавіта вось гэты лідар, гэта просто роля лідара, роля кіруючага цэнтра. Таму што, як я уже сказала, гэта становіцца просто небяспечным для чалавека, які спрабуе ачоліць гэты пратэст, які спрабуе нечым кіраваць. Таму што просто ўлада яго адразу ізалюе ад грамадства і не дае займацца палітычнай дзейнасцю. Что ты, на воле? Пакуль што. Я паўтаруся для тых, хто далучыўся да нашай онлайн-трансляцыі. Для тых, хто далучыўся да нашай онлайн-трансляцыі, пасля мінулага маршу свабоды 30 жніўня я была затрымана каля сваёй хаты супрацоўнікамі АУСу Гомельскага района. Валер Окунеў, капітан міліцыі, склаў пратакол за нібыта я удзельнічала ў гэтым маршы, і па артыкулу 23.34, удзел в несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве, і прыняў рашэнне змясціць мяне ў ізалятар. Мне стала кепска, і мяне не ў ізалятар змясцілі, а ў шпіталь. Але ўсё роўна праз некалькі дзён мяне ўсё роўна склалі пратакол яшчэ адзін і ўсё ж такі змясцілі ў ізалятар. Вельмі шмат людзей вот зараз ведаюць маю сітуацыю, падтрымлівалі, салідарныя былі і запытваюцца, ці у меня ўсё добра. І это, конечно, вельмі прыемна. Я нагадаю, што, конечно, салідарнасць зараз надзвычай важна. Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Бачым, як звычайна. Спасибо! Скажыце, адкуль гэта вада з'явілася? От нас, от людей, от неравнодушных людей мы тоже пришли поддержать, потому что очень жарко, и мы хотим помочь, так как мы можем помочь здесь и сейчас. Держите. Дзякуй. Я нагадаю, вот, што адметнасцю гэтых пратэстаў і гэтай актыўнасці паслявыбарчай вось салідарнасць, калі людзі просто, тое самае адбывалася каля ізалятараў, калі адпускалі затрыманых, таксама былі просто цэлыя такія паляны пачастунка такога было, вода была, былі там каўбасы і так далей. Людзей сустракалі з ізалятараў, прапаноўвалі даехаць дадому, там паілі чаем, ну, все, что можно, прапаноўвалі людзям. Вот они стояли, волонтеры, просто им хотелось неяк дапамагчы, праявіць салідарнасць, праявіць падтрымку. І гэта зараз таксама адбываецца. Вось бачыце, хто не взяў з сабой вады, той мае магчымасць. Я асабіста не взяла з сабой вады, мяне ўжо два разы паілі з аператарам, і гэта, конечно, на такой спёке, слухайте, ну, нават два кубачкі вады, і гэта адразу мяняе настрой і самаадчуванне. Так што нават проста вада можа таксама зрабіць вялікую ролю, адыграць у пратэстах, таму што людзі вось зараз пап'юць вады і з новымі сіламі пайдуць далей. Вось так. Все гэта, конечно, вельмі-вельмі цешыць. Все вельмі цешыць, і праява людской салідарнасці. Таму што, ну, зразумела, дамагчыся нейкай мэты супольнай толькі разам, потому что паасобку улада навучылася з намі управляцца. Калі нас мала, яны умеюць з намі, умеюць, што яны умеюць? Калі нас мала, яны умеюць, зведаюць, як нас нейтралізаваць, як зрабіць так, каб як заткнуць нам рот і журналістам, і актывістам, і палітыкам. А вось калі шмат, ужо гэта насамрэч становіцца вельмі і вельмі праблематычна, таму што улада зразумела, што калі яна яшчэ раз праявіць такі гвалт у дачыненні, такі гвалт адкрыты у дачыненні да мірных пратэстоўцаў, ўжо ім не даруюць. І мы зараз, верагодна, не даруюць, таму што людзі часта крычаць не як там, «не забудем, не простим». Ужо і так, напэўна, тая рыса, тая мяжа, за якую улада магла выйсці ў сваіх рэпрэсіях, напэўна, ўжо пройдзена. І, конечно, улада зараз абрала такую тактыку: рэпрэсіі працягваюцца, але яны такія ўжо не такія брутальныя, не такія масавыя, не такія відавочныя. Ну, прынамсі, я кажу пра Гомель. Але ўсё роўна за кратамі застаюцца, за кратамі яшчэ з выбараў застаюцца давераныя асобы Светлана Ціхановская, Юрый Уласаў, Таццяна Канеўская, Александр Шабалін, Руслан Парфёнаў з Мазыра, Анатолій Колас з Мазыра таксама. Вот. Людзі запытваюцца, ці я знайшлася, ці меня выпусцілі. Я ўжо вам распавядала, пры якіх абставінах я знікла. Вось, і нагадаю, што гамельчукі знаходзяцца, ну, нехта знаходзіцца па адміністрацыйных справах, як Владимир Няпомнішчык, як Василь Поляков, этот, Дмитрий Лукомский, Светлана Нарскіна, не знаходзяцца па адміністрацыйных справах у ізалятары, але ёсць гамельчукі, знаходзяцца, якія праходзяць па крымінальных справах, па справе Сергея Тихановского, там стварэнне беспорядков, нешта такое. І, конечно же, яны знаходзяцца зараз у турме, і іх стан нашмат горшы, чым тыя, хто атрымаў суткі, але, конечно же, ну, там, праз 10, праз 15 сутак выйдзе. Але вельмі турбуе нас тое, што адбываецца ўсё ж такі з нашымі сябрамі, з даверанымі асобамі, сябрамі ініцыятыўнай групы, з даверанымі асобамі Сцяны Ціхановскай, з гамельчукамі. Вельмі турбуе, што з імі там адбываецца, які іх стан, у якім стане яны зараз знаходзяцца. І наогул іх далейшы лёс незразумелы, што сколько ўлада збіраецца трымаць гэтых вось закладнікаў палітычных, якіх яны панабіралі падчас кампаніі. Ну што, сябры, мы зараз выходзім ужо, мы прайшлі ўвесь праспект Леніна і выходзім зараз на прывакзальную плошчу. У мінулы раз пратэстоўцы абышлі прывакзальную плошчу і рушылі ўжо па праспекту, па вуліцы Перамога. Напэўна, зараз тое самае будзе адбывацца. Мы зараз на перарэз пойдзем. Мы не будзем абыходзіць всю гэту плошчу. Я нагадаю, што зараз адбываецца марш свабоды ў Гомлі. Марш свабоды адбываецца ў чацвёрты раз, ён вельмі масавы. Тут здесь, ну, просто, ну, где-то каля 10 тысяч чалавек у ім удзельнічаюць. Але атмасфера такая вельмі, конечно, атмасфера вельмі такого свята насамрэч. Атмасфера мне ўвесь. Дзякую вам. Мяне ўвесь час не пакідае такі настрой, што зараз, што вось гэта так, як бывае на першамайскай дэманстрацыі. Вось я ўжо яшчэ застала той час, калі людзі хадзілі на першамайскія дэманстрацыі, і таксама ўсе шлі з балёнікамі, все былі такія радасныя, заўжды был добры настрой у людзей, все так весяліліся, натхненне такое было. Ну вот тое самае я зараз бачу і на вуліцах Гомля. Вось зараз калона будзе абыходзіць прывакзальную плошчу, а, дарэчы, людзі остановились. Они остановились, так? А потым пачнуць абыходзіць прывакзальную плошчу і пойдуць па вуліцы Перамога. Ну, так прынамсі было ў мінулы раз. Ну, вось мы бачым. Вось мы выйшлі на плошчу, на прывакзальную плошчу, людзі прайшлі маршам, а пратэстоўцы прайшлі. Ну, мы, напэўна, таксама пяройдзем зноў. Раз людзі спыніліся. Вы бачыце машыны з нацыянальнай сімволікай, з беларускай, з бел-чырвона-белай сімволікай. Людзі спыніліся каля ДК чыгуначнікаў. Вот, на жаль, просто ніхто, ну, я не ведаю, чаму ніякая ні палітычная, ні грамадская сіла не арганізоўвае мітынгі падчас такіх шэсцяў, дзе б людзі маглі і адпачыць, і у вольнага мікрафона выказацца. Потому что, ну, з аднаго боку, конечно, і ўлада перакрывае ўсе пляцоўкі, дзе можна сабрацца. Люди, люди. Было здорово. Главное, мне было корм. Не, я еще не беру. Я до 16. Пошли з нами. Мы зараз Не забудем, не простим, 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 не забудем. Бачыце, які сцяг вялікі. Не забудем, не простим. Катька, Россия. Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Ой, паглядзіце, які цікавы, цікавы плакат, усе смяюцца з яго. «Саша, уходи, дай родить спокойно». Бачыце, усе фоткаюцца з гэтым крэатыўным плакатам. Ну, як я ўжо казала, конечно, крэатыву гэтым пратэстам не займаць. Вельмі шмат рэальна такіх сцёбных, гумарыстычных плакатаў. Проста тролінга багата. Гэта адна з адметнасцей гэтых пратэстаў, што людзі проста са многіх рэчаў яны ўжо і сцябуцца проста. Ну, асабліва з тых рэчаў, калі іх там абражаюць, кажуць, што яны там отщепенцы, какие-то там овцы, вось, і Это вы так постоите, добра. Ну, тут на вокзале, они перед это вот двумя ногами. А можа, было ткась. Я проста хачу яшчэ там калі скончыцца, там крышачку стрымануць. Уже Катьку отпустим. Сами так мы. Что скажешь, Андрей? Отпустим Катьку. Когда хоть рубля, у меня 2 рубля с копейками, там месяц вчерашний. Ну, вось людзі зараз абыходзяць прывакзальную плошчу. Прывакзальную плошчу абыходзяць і пайдуць па вуліцы Перамога. Ну, это такі самы маршрут, які быў і ў мінулы марш пратэста. Які быў у мінулы марш пратэста. Мы зараз вось зараз людзі выйдуць. Вот зараз мы пастаім тут на рагу і пакажам вам яшчэ раз, колькі же тут людзей. Вот мы бачым, што людзі ідуць па прывакзальнай плошчы, і зараз мы тут іх перахопім. Перахопім і пакажам вам знутры, станем пасярэдзіне вуліцы і пакажам вам, что же там все, як это адбываецца знутры. Не, хочу внутрь, внутрь. Беларусь! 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 Жыве! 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 Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Скажыце, вы раней бралі Удзел у пратэстах? Да. А што зараз дамагаецеся? То же самое. Я мела на ўвазе раней гэта. Ну, нейкая музыка ўжо з'явілася. Гэта мой шлях, гэта вера ў цуды, каханыя на вуснах. І нічога не трэба ў кішэні, неба нада мной мой дах. Я заплюшыўшы вочы ўдзень і ўночы, іду і не ведаю страх. Іду і не ведаю, іду і не ведаю страх. Іду і не ведаю, іду і не ведаю, іду і не ведаю страх. Іду і не ведаю, іду і не ведаю, іду і не ведаю, іду і не ведаю, іду і не ведаю. Цэнтр, цэнтр. Все ли хорошо у тебя? Пока мы едины, мы непобедимы! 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 А что обозначает эта кричалка «Не забудем, не простим»? А калі покаяться? Это должна быть память народная по репрессиям, которые были проведены на этих Ну а выборах. калі покаяться силовики, прямо вот на колени станут, коленцы станут и будут А каяться. разве это вернет тех, кто погиб? Ведь это были просто напрасные жертвы, которую эскалацию не должна была быть. Они, как силовики, должны были сделать все, чтобы эта эскалация не произошла. А произошло наоборот, поэтому люди здесь. Дзякую. Ну вось мы бачым усе тыя, хто загінуў падчас гэтых пратэстаў пасля выбарчых, калі людзі патрабавалі сумленных выбараў. Мы зараз яшчэ пастаім у калоне і пакажам вам, насколькі ўсё гэта масава, насколькі гэта мірна, прыгожа, нават так па-святочнаму неяк всё. Все нормально? Дзякую. Скажыце, вы раней удзельнічалі ў каких-нибудь акциях вот, ну, до этих выборов? Нет. Чаму? Раней таксама выбараў не было ніякіх. Ну, я в другом городе жила, поэтому он был такой немноголюдный, как бы так не было такой огласки. А в Чаму этот вы зараз тут? Я не могу терпеть, я не могу... Ну, нету справедливости в этой жизни. Власти вообще уже просто обурели. Уже у меня трое детей, я хочу, чтобы они жили в моей стране рядом со мной. Они куда-то уезжали, бежали. Поэтому я выхожу сюда, вот, детским зонтиком. Дзякую. Спасибо. Сам ты крыса! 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 Паглядзіце, зараз мы пройдем застанемся, да, под этим сцягам, паглядзім, что гэта такое, як это под сцягам ісці. Ну, это ўпершыню такі вялікі сцяг з'явіўся у Гомлі. Гамельчукі паглядзелі, напэўна, на іншыя рэгіёны, там, дзе такія сцягі былі і раней, і вырашылі самі такі сцяг пашыць. І нарэшце вывучылі словы. Ты не чакай. Боба Марлея, не было б Сальвадора Дали. И Ленина, Ленина, не дала Линнея, и наработки были. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шатай, сюрпризов не будет. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Я перапрашаю, гэта свята ці пратэст? Это Усё ж такі. І пратэст, і свята. Таму, Свята што чаго? Единство. Это свята. Можно я по-русски? Калі ласка. Это праздник единства белорусского народа. Посмотрите, какие красивые, сильные, прекрасные люди. Просто одно вот наслаждение. Вы видите, как мы все вместе. К нам подходят люди, которые даже не были с нами на марше. Они все нам подходят, сигналят, поют. Все спрашивают: вы женаты, вы замужем? Здесь люди на празднике. Это настоящий праздник белорусского народа. Дзякую вам. Спасибо вам. Хлопцы, гэта пратэст ці свята? Я так і не зразумела. Гэта свята і пратэст таксама. А свята чаго? Свята свабоды. А пратэст супраць чаго? Пратэст супраць ілжы, супраць гвалту і ахвяр, якія адбыліся здесь і у нас таксама ў Гомлі. А калі сілавікі стануць на ўколіцы, пакаюцца, пакараюць усіх вінаватых, пратэсты сціхнуць? Конечно, сціхнуць. Мы толькі за мір. Як вы ацэньваеце вынікі выбараў? Ну, конечно, гэта лжа. Мы не верым у тое, што Лукашэнка набраў 80%. Ну, а што трэба рабіць тады з вынікамі выбараў? Ну, трэба зрабіць новыя выбары. Гэта Дзякую. відавочна. Сам ты крыса! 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 Что-то случилось, что-то не так, что-то сломалось у нас в головах. Лукашенко, уходи! Лукашенко, уходи! Лукашенко, уходи! Лукашенко, уходи! Лукашенко, уходи! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, нагадаю, гэта марш свабоды, які зараз адбываецца ў Гомлі уже ў чацвёрты раз. І ён, конечно, вельмі масавы. Ён такі самы масавы, як быў самы першы 10 жніўня. Ну, мне падаецца, што тут не менш 10 тысяч чалавек бярэ ўдзел. Хаця, конечно, даволі цяжка падлічыць. Даволі цяжка падлічыць. Вот мне кажуць, што на вакзале быў зялёна-чырвоны дзяржаўны сцяг, і зараз яго няма. Вот у сувязі з атручваннем Навальнага з'явілася і такая крычалка: «Саша, выпей чаю, Путин частуе». Возле ЦУМа. Ну, видели, не грузится, все, он так хотел. Не забудем, не простим, нет путинскому национализму в Беларуси. Скажите, а кто крыса? Кто пацук? Тот, кто нас обозвал крысами. Скажите, ну я же вас обзывал 20 годов подряд. Что-то раньше вас это не возбуждало. Но 20 лет назад мне было. Не, не 20 лет, а 20 лет запор. Да. То есть у меня сейчас Но вас у меня еще называл не было. народец, вашивые блохи там. Не было Как только мог. голоса у меня тогда еще. Теперь з'явіўся, Да. так? Дзякую. Скажите, ну Лукашенко же ображал вас 20 годов. Терпели. Чаму? Потому что. Не было такого единства. Б'е, значыць, любіць. Оказалось, что он только один у нас. У полях, усюду только он. На фермах. А зараз мы задаволены, што моладзь выйшла, і гэта робіцца зараз у нас в радзіме. Жыве Беларусь! Ён мне ніколі не казаўся адзіным у нас. Мне с самого начала его правления, подлого, бандитского, это было зразумела. Жыве Беларусь! Дзякую. Дзень добры. Вот скажыце, вот тут крычалі «крыса, крыса», но Лукашенко же весь час ображал людей. Чаму толькі зараз іх так это торкануло, вас так это торкануло? Данила, помоги мне! Почему? Ну, не, ён же то не зараз пачаў абражаць людзей, ён же звычайна казаў, там, вашывыя блохі, там, народзяцца. Скончылася цярпенне народа. Скончился запас терпения. Конечно, это длилось годами, но всегда есть последняя капля. Last. Вот, кстати, ребята... Мы уже и так перевыполнили. Скажы, калі ласка, гэта свята ці пратэст? Я так і не зразумела. Вельмі падобна на першамайскую Это праздник дэманстрацыю. Объединения. Праздник объединения за свободу, за счастье Белоруссии. Ніначка, ну а пратэст супраць чаго? Вот ты супраць чаго пратэстуеш? Я против насилия. Против насилия над моим голосом, над свободой волеизъявления. Дзякую, дзякую, Ніна Дабравольская. Цікавая зараз крычалка была, не ведаю, ці чулі вы, эти проститутки здесь, все кричат здесь, наркоманы здесь, здесь. Ну, то есть, як я ўжо сказала, дзякую. Лариса, это для вашего мальчика. Спасибо за вашу работу и за вашу честность, и за вашу смелость. Я рада, что вы есть. Дзякую вам. Нас много. Дзякую. Спадзяюся, вы не ўспрымаеце гэта як хабар. Я думаю, што гэта ад чыстага сэрца проста праява салідарнасці. Скажыце, гэта свята ці пратэст? І пратэст, і свята. А свята чаго? Того, что мы скоро победим. Вы ўжо заўчасна святкуеце перамогу? Конечно. Над рэжымам? Конечно. А сёння вот над чым мы перамаглі? Вот менавіта зараз, на цяперашні момант. У нас ужо ёсць нейкія перамогі? Мы перамаглі над своим страхом. Мы не боимся, мы выходим. Дзякую. И всем остальным советуем то же самое делать. Дзякую. По-другому победы не будет. Дзякую вам. Жыве Беларусь! Вечна жыве! Дзякую. Сябры, ну я нагадаю, што зараз у Гомелі адбываецца марш свабоды, які адбываецца ўжо ў чацвёрты раз. Ён вельмі масавы. Ён, я думаю, што каля 10 тысяч чалавек мінімум бярэ ўдзел у гэтым маршы. І характар ён носіць такого. Я вот апошнім часам запытвалася ў людзей, ці гэта свята, ці гэта пратэст. Таму што іншым разам падаецца, што это просто вот реальнае свята, першамайскае свята, бо все такія радасныя, натхнёныя, все такія просто светятся ад шчасця. І мне спадабалася, людзі, я запыталася, што вы святкуеце, людзі сказалі: мы святкуем перамогу над сваім страхам. Мы святкуем, і гэта свята адзінства, адзінства беларусаў, без якога немагчыма дасягнення супольнай мэты. Вось калона зараз будзе рухацца, ну, прынамсі так адбывалася ў мінулы раз. Калона зараз будзе рухацца па вуліцы Перамогі і пастаіць зноў да вуліцы Савецкай і стане ля універмага. І самыя такія ўжо зацятыя яшчэ пойдуць яшчэ адно кола рабіць па цэнтру Гомля. Бачыце, людзі так доўга былі пазбаўлены магчымасці вось гэтай. Вось гэтых маршаў, гэтых мірных сходаў, гэтага вось свабоднага выказання свайго меркавання, што яны проста не находзяцца. Таму што і так 3 гадзіны, там 2-3 гадзіны ходзяць па гэтай спёцы і ўсё роўна потым адпачываюць і зноў ідуць па горадзе. Ну, міліцыя, як мы бачым, ніяк не супрацьдзейнічае гэтаму, толькі на самом пачатку яны каля універмага Гомель яны папярэджвалі, што нібыта гэта все незаконна і людзі могуць быць прыцягнута, удзельнікі могуць быць прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці, але больш ніякім чынам міліцыянты, сілавікі не ўмешваліся ў гэты мірны пратэст. А я з вами мы зараз дойдзем да нового універмага, я пакуль з вами развітваюся, і мы яшчэ ўключымся ненадоўга, таму што людзі спыняцца для новага універмага і таксама пастаяць з плакатамі, са сцягамі, і мы яшчэ на невялічкі час уключымся, а пакуль я з вами развітваюся, і вельмі хутка ўбачымся.